Deemno wou ee sech am Mier befënnt, änneren sech d'Sedimenter, et lagert sech eppes aneschters of. Duerfir gi mer elo e bësse méi déif an d'Mier, do wou kee Sand méi ass wéi un der Küst, mee vill méi déif, wou nëmme méi Stécker vu Muschelen, Stécker vun Déieren, Kallekstécker eroffalen op de Fong vum Mier a sech do zu enger Schicht vu Kalleksteng opbauen. Dat kënne gréisser Stécker sënn, wéi hei bei de Muschelen, mee dat kënnen och méi kleng Stécker sënn, wéi hei an deem schwaarze Steen, wou déi wäiss Flecken eben Iwwerreschter si vu Fossilien, vu Stachelhäuter oder ganz mikroskopesch kleng Reschter vu Fossilien, dat ass de Fall vun der Kräid, déi nëmmen aus Iwwerreschter vun enger Zort vu Liewewiese besteet an déi ebe bekannt ass fir un Tafel respektiv op der Strooss ze molen.